Sawv ntxov na, hnub no peb rov qab tuaj mus saib hluas nkauj tom tshav pob na yom. Muaj tej cov hluas nkauj zoo zoo nkauj xwb na. Cov hluas no yog coj cov hluas no pais na. Coj yog no mus thaiv ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws tom peb lub tshav pob na. Nag hmo pom ob tug zoo nkauj heev na, npaj saib saib na. Ib pliag saum no yuav coj nej mus tom lawv lub tshav pob seb muaj hluas nkauj coob npaum li cas na yom. Lub zos no pom huab nti xwb na. Kwv tij sawv daws, kho siab tshaj plaws na, nej saib na. Pom huab nti xwb na. Yog leej twg xav tuaj vauv pem teb chaws pem no los tuaj tau na, lub zos Roob Qhib na. Tuaj txog na, zoo nkauj paj lug xwb. Saib ne, yog zoo nkauj tiag tiag na, cov me nkauj pem no, cov haib haib xwb na. Saib, tsis dog dig thiab na. Cov haib haib xwb, dog dig na. Tsam pov pob tsawg tsawg xwb los lom zem li. Hluas nkauj ntshai cov nraug laus, hluas nkauj tsis kam. Zoo nkauj tshaj plaws. Tsis dog dig na, tsoom phooj ywg na. Tab li hais tias pov pob toj siab lom zem, yeej lom zem tiag tiag thiab na. Txawm pov pob ob peb nyuag leeg xwb los yeej lom zem tshaj plaws na. Zoo nkauj zoo nraug tiag tiag na, tus nkauj no zoo nkauj tshaj plaws na. Tham nkauj tiag, mus sawv tsees los tham na. Tsam peb pov pob tsawg tsawg no xwb los yeej lom zem tshaj plaws na, tsoom phooj ywg na. Los yog nyob rau lub zos Roob Qhib na yom. Hluas nkauj tib co ntxhais ntxim ntxim hlub xwb na. Saib na, cov nram no los ntxim hlub npaum ntawd na. Zoo nkauj tiag tiag na, ntxhais no na. Zem tshaj plaws na. Tham hluas nkauj tom koj ha. Ub, no, no tiag tiag na, lub zos no na. Nyuam hluas nkauj paj lug xwb. Nkauj Hmoob zoo nkauj nyob lub zos Roob Qhib na yom ntawm no. Zoo na, hluas nkauj Hmoob tuaj coob coob na. Muaj ib co nkauj Hmoob Roob Qhib zoo nkauj xwb. No tsis muaj hluas nkauj, no muaj ib co hluas nkauj zoo nkauj xwb. Zoo nkauj kawg nkaus. Tig los, tig los ib pom koj thiab hluas nkauj ntawd na. No tiag tiag, leej twg xav pom hluas nkauj Hmoob zoo nkauj tuaj pem lub zos Roob Qhib, zoo nkauj tiag tiag. Xyov lawv qhib kev kiag mas Roob Qhib mas yeej coob tiag tiag na. Muaj plaub yog tsib leeg. Zos Npab Noj ces li no na yom, roob no kho kho siab. Tab sis plaub tsib lom zem tshaj plaws na. Tsis yog nroog coob coob sib txiv. Kho sab kawg. Pom peb leeg mas kuj lom zem thiab tsawg no. Toj siab no los. Dej Laim, Nkauj Kiab Dej Laim, Nkauj Me. Leej twg nyiam na, tuaj yuav poj niam tau na. Ua nyab tau na cov no. Nkauj tiag tiag tus kwv tij. Hluas nraug los coob na, tuaj sawv no pawg lug. Nyias coj nyias khub tuaj kuj muaj. Li na yog. Nkauj Hmoob na, nkauj kawg thiab na. Kuv nkauj Hmoob pem no tsis txaj muag ces kuv mus xam phaj tsis tau rau nej na, ntshe tau thaij rau nej saib xwb lauj. Tab tom tuaj zog na, tam sim no na, tsoom phooj ywg na, hluas nkauj coob tiag tiag na, tuaj zog. Leej twg xav tau hluas nkauj tham tuaj hnub no na, hnub no yog hnub uas hluas nkauj coob tshaj plaws na hnub no. Tsis dog dig na, nej saib na. Coob tiag tiag hnub no los ze kawg hnub no. Tshaj plaws hnub no hnub xaus pob na hnub no. Tas hnub no ces tsis muaj ntxiv na, npim xyoo tag npim xyoo ub xwb. Coob tiag tiag. Nws nkauj toj siab zoo nkauj kawg na. Cov kav laub phoob xwb na. Coob kawg li na. Tsis los nkauj ne. Puas cij kuv lawm? Tsis mas, no peb twb ho npias ua ke tod ne yom. Thaum no nyob ze peb, hnub no ntaus nej peb thiaj pab tau nej os. Tsis mas, nej khiav los tuaj peb, nej tham yuav deb los nej ntaus pab tsis tau. Cov zoo nkauj xwb na.